Un impresionante panorama se extiende por los vastos campos castellanos, bañados por el sol implacable de 1348. Los campos de trigo dorado brillan y se mecen suavemente. Un océano viviente bajo el cielo brillante. El cielo azul profundo y despejado se cierne arriba, un lienzo infinito de serena belleza. La escena evoca una profunda sensación de libertad y vida vibrante, un contraste conmovedor con las sombras inminentes. Los vientos susurrantes danzan entre los granos, portando una promesa invisible de paz y agitación. Un camino polvoriento serpentea a través de un paisaje desolado, un escalofriante testamento de un tiempo olvidado. Carros abandonados yacen volcados, sus ruedas rotas apuntando hacia un cielo de azul indiferente. Cuerpos, cubiertos con sábanas blancas, bordean el camino, sus formas nítidas contra la tierra reseca. El aire está cargado de un silencio antinatural, roto solo por el zumbido incesante y siniestro de las moscas. La peste negra ha dejado su huella imborrable, transformando la vida en una imagen fantasmal de desolación absoluta. Las colosales y desgastadas puertas de madera de la ciudad amurallada permanecen desafiantes cerradas, atadas con pesadas cadenas y barrotes de hierro. Un letrero tosco y pintado a mano, clavado descuidadamente en la puerta, lleva una advertencia sombría y escalofriante de la plaga. Un silencio espeluznante sofoca el aire, roto solo por el lamento distante y plañidero de un pájaro solitario. Las calles de la ciudad yacen completamente desiertas, los mercados, antes bulliciosos, ahora transformados en espacios fantasmales y vacíos. Una opresiva sensación de miedo y desesperación impregna el aire quieto y pesado, un testimonio silencioso del pánico generalizado. A lo lejos se alza el formidable castillo de piedra, sus gruesas murallas de piedra gris imponentes contra el cielo. Sus torres se alzan centinelas, un testimonio silencioso de una era de caos y la necesidad de un refugio inexpugnable. El castillo parece una fortaleza inexpugnable, un bastión de fortaleza contra el mundo turbulento fuera de sus antiguos muros. La piedra fría y silenciosa guarda sus secretos, insinuando historias no contadas ocultas en su formidable abrazo. La majestuosa estructura domina el paisaje, un poderoso símbolo de poder perdurable y misterios incalculables. En la sala de guardia del castillo, figuras acorazadas montan guardia junto a una pesada puerta, sus rostros marcados por el peso del pavor. La luz parpadeante de la antorcha proyecta sombras danzantes, transformando el aire sombrío en un lienzo de miedo reptante. La mirada de cada guardia, pesada por el agotamiento, delata el escalofriante temor a la plaga que atenaza sus corazones. Cada movimiento cauteloso, cada respiración contenida, dice mucho del enemigo invisible que acecha más allá de los muros. El silencio opresivo se rompe solo por el crepitar de las llamas y los ecos distantes de un mundo en crisis. Un pasillo estrecho y oscuro se extiende sin fin bajo el antiguo castillo, envuelto en una opresiva penumbra. La luz parpadeante de la antorcha lucha por atravesar el aire denso y húmedo, proyectando largas y danzantes sombras en las paredes de piedra. El aire se siente denso y pesado, cargado con el penetrante olor a moho y la sofocante esencia del encierro. Cada respiración se llena con la humedad escalofriante, un recordatorio palpable del abrazo frío e implacable de la mazmorra. El ominoso eco de pasos distantes y no vistos resuena por el pasillo, un preludio escalofriante de horrores invisibles. En el frío abrazo de la mazmorra, Diego, demacrado y andrajoso, está atado por pesadas cadenas, con los ojos cerrados ante la dura realidad. El hierro oxidado muerde sus muñecas, un recordatorio constante y agónico de su cautiverio. El dolor, un compañero silencioso, corroe su ser,
un tormento que soporta con los ojos cerrados. El silencio opresivo de la celda solo se rompe por el ritmo irregular de su propia respiración, un testamento de su vida menguante. Las muñecas de Diego son un horrible testimonio de su tormento, hinchadas y en carne viva por las implacables cadenas. Las marcas de óxido, como tatuajes indelebles, marcan su piel, un recordatorio permanente de su brutal cautiverio. Sus dedos se contraen con un ritmo desesperado e inconsciente, un grito silencioso de agonía y desafío. El hierro frío e inflexible es una presencia constante y aplastante, sellando su destino en una prisión de desesperación. En la penumbra de la celda, el rostro de Diego emerge, pálido y demacrado, portando las crudas marcas de días implacables. Una barba salvaje enmarca su mandíbula, un testimonio de su profundo descuido. Sus ojos, cuando finalmente se abren, no albergan sorpresa, solo una tristeza aplastante. La oscuridad de la celda se refleja en su mirada, un vacío hueco de resignación dolorosa. En la sofocante penumbra de la mazmorra, Diego lucha por cada aliento, su pecho jadeando por el esfuerzo. El aire rancio y húmedo le oprime, un peso palpable en sus pulmones. Un silencio denso y opresivo flota en el ambiente, tan profundo que parece absorber todo sonido y esperanza. El tiempo deja de existir en esta espera interminable, cada momento una eternidad de tormento. La plaza de mercado estalla de vida, un caleidoscopio de colores y una sinfonía de voces alegres. El dulce y levaduroso aroma del pan recién horneado flota denso, mezclándose con los vibrantes olores del mercado. Diego, un hombre joven, irradia felicidad pura y despreocupada, absorbiendo el alegre caos del mercado. Su amplia sonrisa refleja la energía vibrante, un marcado contraste con las sombras de su realidad actual. La escena es un derroche de color y sonido alegre, una vívida instantánea de un tiempo más feliz. Cada detalle de la bulliciosa plaza del mercado pinta un cuadro de deleite ilimitado y dicha inocente. En un vívido flashback, Catalina, una mujer que irradia belleza y vitalidad, ríe a carcajadas, con la mirada fija en Diego. Sus ojos brillan con amor y alegría, reflejando la luz del sol, un faro de pura felicidad. Su voz melodiosa, un dulce eco, llena el aire a su alrededor. Una sinfonía de afecto resuena profundamente en la memoria de Diego, un sonido querido que brinda consuelo y alivio. Su voz es un poderoso faro de esperanza que atraviesa la oscuridad que se cierne sobre su mente. En la penumbra de la mazmorra, Diego es una figura encogida, su rostro una máscara de profunda frustración y desesperación cruda. Aprieta los puños, los nudillos blancos, como si intentara aferrarse a algo tangible en la opresiva oscuridad. Los recuerdos de Catalina parpadean en el borde de su mente, tentadores y efímeros, como volutas de humo. Cada recuerdo precioso se le escapa entre los dedos, disolviéndose en el vacío que avanza, dejando solo angustia. La lucha por recordar es una batalla brutal y constante contra la marea implacable del olvido que amenaza con consumirlo. Sus ojos, sombríos y atormentados, reflejan el tormento de una mente que lucha desesperadamente por recuperar lo perdido. En la celda del calabozo, una mano temblorosa se extiende, buscando consuelo en la fría y áspera pared de piedra. La superficie del muro es un mosaico de innumerables marcas y rasguños, cada uno contando una historia silenciosa y desesperada. Cada surco e imperfección en la piedra sirve como un conmovedor mapa de desesperaciones pasadas. La escalofriante textura de la pared susurra historias de quienes vinieron antes, sus gritos silenciosos resonando en la piedra fría. La pared celular, un lúgubre tapiz de desesperación, lleva innumerables marcas grabadas en su áspera piedra, cruces toscas, palabras ilegibles
y profundos arañazos marcan la superficie, cada uno un silencioso testimonio de vidas olvidadas. Cada marca susurra súplicas desesperadas, de almas atrapadas dentro de estos muros inflexibles. Débilmente visible entre el caos, surge la súplica: Dios mío, ayúdame. Un fantasma de voz. El muro en sí es una tumba de lamentos, un monumento escalofriante al sufrimiento humano. En la opresiva oscuridad de la celda del calabozo, los dedos de Diego trazan letras talladas en el frío muro de piedra, una búsqueda desesperada de conexión. Aunque invisibles, las hendiduras son un vínculo tangible con otros que sufrieron aquí, una cruda confirmación de la humanidad compartida. Esta sensación táctil es su único vínculo con el mundo exterior, un frágil salvavidas en un mar de desesperación. Sus yemas de los dedos son un faro, guiándolo a través del abismo, conectándolo con la vida misma. En la opresiva oscuridad de una celda resuena un solitario tic, marcando la caída incesante de una gota de agua del techo. Cada gota rítmica es la única compañera de Diego, un crudo recordatorio del paso interminable y silencioso del tiempo. La negrura tinta oprime, amplificando el sonido, haciendo de cada tic una declaración profunda y solitaria. Cada gota significa un segundo, un minuto, una hora, mientras el tiempo se escapa implacablemente en el silencio abrumador. En la fría y húmeda celda del calabozo, Diego se sienta en sombrío silencio. Sus sentidos alerta a las distantes y distorsionadas voces que resuenan a través de la piedra. Las oraciones ahogadas de otros prisioneros se convierten en un murmullo bajo y escalofriante, una sinfonía escalofriante de desesperación. Los gritos rasgan el aire, crudos y desesperados, pintando una imagen vívida del tormento dentro de los muros de la prisión. Entonces, un silencio helado cae, más aterrador que los gritos, ya que algunos prisioneros ya no emiten sonido. Este silencio es la etapa final del tormento, una rendición inquietante al peso aplastante de su sufrimiento. Los ecos de voces olvidadas se convierten en fantasmas del pasado, atormentando la mente de Diego con su presencia espectral. En el corredor de la mazmorra, una solitaria cesta de mimbre desciende lentamente desde una abertura en el techo, una ofrenda sombría. Lleva solo pan duro y una jarra de agua, una escasa provisión para prisioneros invisibles. Un guardia, con el rostro oculto por una oscura capucha, suelta silenciosamente la cuerda, sus movimientos desprovistos de calidez. La acción del guardia es escalofriantemente mecánica, una rutina despojada de cualquier emoción humana. Su rostro velado no revela nada, su presencia una sombra contra las tenues paredes de piedra. La cesta se asienta, un frío testamento de una vida confinada, un mundo olvidado. En la celda lúgubre y húmeda de la mazmorra, Diego se encorva, una figura de desesperación, el aire espeso con el olor a piedra fría. Con hambre desesperada, desgarra pan duro, cada bocado un pequeño y desafiante triunfo contra la oscuridad que se cierne. Traga agua, el líquido frío un respiro momentáneo, crudo y marcado, de la sequedad implacable en su garganta. Cada sorbo es una victoria fugaz, un acto desesperado de supervivencia en el silencio opresivo de su prisión. Los días se convierten en semanas, marcados solo por la creciente desesperación en el opresivo silencio de la mazmorra. La canasta, que alguna vez fue un salvavidas, ahora cuelga sin ser vista, su ausencia un escalofriante presentimiento del destino. La esperanza, una vela parpadeante, se extingue lentamente, dejando solo una oscuridad impenetrable. La sentencia de muerte tácita de la canasta desaparecida se siente profundamente, sellando un destino sombrío. Diego espera en la celda del calabozo, el silencio una presencia ominosa, sin comida, sin agua,
sin pasos que rompan la sombría quietud. Una escalofriante comprensión se cierne sobre él. El castillo está abandonado, sus habitantes desaparecidos o muertos por la peste. Los guardias se han ido, huyeron o cayeron, dejándolo a merced de un destino olvidado. El olvido se cierne, un pesado sudario posándose sobre él en la celda desolada y silenciosa. Dentro de una celda de mazmorra, apoyo la cabeza contra la piedra fría y áspera, un marcado contraste con los vívidos recuerdos que albergo. Cerrando los ojos, por un fugaz instante, vuelvo a ver la luz, una visión de libertad. Un campo en Castilla aparece, el viento susurrando entre el trigo dorado, extendiéndose hasta el infinito bajo un cielo inmenso. Es una visión efímera de la vida, un crudo recordatorio de lo que yace más allá de estos muros restrictivos. Este vívido recuerdo de libertad es un santuario contra la dura realidad de la mazmorra. Mi mente, último refugio, conserva los dorados de Castilla en crudo contraste con la penumbra de la celda. En un vívido flashback, Diego corre a través de un campo de trigo dorado, el sol, un cálido abrazo en su rostro. El cielo infinito se extiende arriba, un lienzo de pura libertad sin cargas. Él ríe, un sonido llevado por el suave viento, mezclándose con el susurro del trigo. Este momento, antes vibrante, ahora un recuerdo conmovedor, un fantasma de lo que ha perdido irrevocablemente. La abrumadora sensación de libertad es un cruel recordatorio de las cadenas presentes. La alegría, antes tan tangible, es ahora un eco lejano, un susurro en el viento. La celda de la mazmorra se sumerge en una oscuridad opresiva, más pesada que ninguna anterior, sofocando toda esperanza. Mi cuerpo se debilita, un temblor recorre mis manos, como si la vida misma se estuviera escapando. Mi respiración se vuelve corta y superficial. Cada jadeo, una súplica desesperada contra el vacío que se acerca. Mi mente comienza a fracturarse. La cordura se deshilacha hilo a hilo, mientras la oscuridad me consume. La realidad se desdibuja en una neblina horrible. El mundo se disuelve en un vacío aterrador y sin forma. En la opresiva oscuridad, Catalina se materializa, una visión de belleza etérea, su sonrisa, un faro en la penumbra. Extiende su mano, una invitación silenciosa, su presencia tan vívida que difumina la línea entre la realidad y el sueño. Diego extiende la mano, sus dedos aferrándose al aire, la cruel ilusión disolviéndose en la nada. Es una despedida dolorosa, un adiós conmovedor susurrado por un fantasma, dejando solo el dolor de la ausencia. La crueldad de la ilusión es un puñal, la verdad devastadora, dejándolo destrozado en la oscuridad sofocante. En la fría e implacable celda del calabozo, Diego, con sus últimos vestigios de fuerza, comienza un arrastre desesperado. Su cuerpo, destrozado por el dolor, se mueve lentamente por el sucio suelo, cada centímetro un esfuerzo agonizante. Alcanza el muro de piedra inquebrantable, su mirada buscando frenéticamente una sola y pequeña imperfección. Impulsado por una desesperación inquebrantable, comienza a raspar la áspera superficie con sus uñas rotas. Cada movimiento frenético está impulsado por una necesidad cruda y primordial de dejar una marca perdurable, un testimonio de su existencia. Este acto desesperado, un último aliento desafiante, es su máxima resistencia contra el olvido, grabada en la fría piedra. Las manos de Diego arañan desesperadamente la pared áspera, las uñas astillándose bajo la inmensa tensión. Rayas carmesí aparecen mientras su piel se desgarra, tiñendo la piedra inflexible con su esfuerzo crudo. A pesar de la agonía, Diego continúa su asalto implacable, impulsado por una fuerza invisible. Esculpe su existencia en la piedra, un testamento desesperado a su amor y a su propio ser. El dolor físico es un mero susurro comparado con el aplastante tormento de ser olvidado. En la fría y húmeda celda del calabozo,
Trazo letras en la pared de piedra toscamente labrada, un legado nacido de la desafiante. Mis dedos graban 3 palabras simples y eternas, un grito silencioso contra el tiempo y el olvido. El muro se convierte en mi epitafio, atestiguando: Catalina, te amo. Cada letra tallada resuena con amor, un último y desesperado acto de desafío. En la fría e implacable celda del calabozo, Diego se desploma. Un último y entrecortado suspiro escapa de sus labios. Su pecho sube y baja, cada jadeo por aire, una lucha desesperada y desvanecida contra la oscuridad que se cierne. El último aliento tiembla, luego quietud. El espeluznante silencio de la mazmorra se profundiza, volviéndose absoluto. El rostro de Diego, surcado por el sufrimiento, ahora alberga una paz profunda y tranquila en la oscuridad eterna. La llama de la vida se extingue, mas su amor inmortal y su recuerdo perduran. Un mudo testimonio en la penumbra de la celda. El otrora poderoso castillo de piedra ahora se erige como una ruina esquelética, sus muros de piedra abrasados por un espeso tapiz de enredaderas y musgo. Los siglos han grabado su paso en cada fachada desmoronada, transformando la fortaleza en un monumento al arte incesante del tiempo. La naturaleza ha afirmado su dominio, abriéndose paso entre las antiguas piedras, reclamando lo que una vez fue un bastión del esfuerzo humano. El aire vibra con los susurros silenciosos de la historia, secretos guardados en la grandeza decadente. En un día brillante, el imponente muro exterior de un antiguo castillo se alza contra el cielo. Trabajadores con chalecos de alta visibilidad y cascos comienzan su metódico trabajo, derribando una sección del viejo muro. El rítmico traqueteo de la maquinaria moderna rompe el silencio. Por lo demás, antiguo, un marcado contraste de épocas. Una emoción de anticipación flota en el aire, como si la historia misma estuviera conteniendo el aliento antes de ser desenterrada. Cada golpe de la maquinaria insinúa las historias no contadas enterradas en el corazón de piedra del castillo. La curiosidad, un motor potente, impulsa la búsqueda incesante de descubrimientos, prometiendo revelaciones del pasado. En un pasadizo oculto, los trabajadores, con los rostros manchados de tierra y sudor, descubren los secretos de un pasado olvidado. Los haces de las linternas atraviesan la penumbra, revelando milenios de oscuridad ininterrumpida, un silencio escalofriante flotando en el aire. El aire es denso, cargado de polvo y del aroma de piedra antigua, una presencia tangible de la historia. Un escalofrío colectivo recorre a los hombres, una inquietud primordial, nacida de lo desconocido, mientras el pasado emerge a la luz. Al final de un pasillo largo y tenuemente iluminado, una puerta entreabierta revela una cámara oculta en su interior. En el interior, 7 esqueletos están encadenados, sus formas huesudas caídas en varias poses de desesperación. Un cuadro escalofriante. Cuencos vacíos yacen esparcidos a sus pies. Un testimonio silencioso de sus últimos y agonizantes momentos de sufrimiento. El aire está cargado con el peso del tiempo, preservando la esencia misma de la tragedia en este espacio olvidado. Huesos blanqueados, atados para siempre por oxidadas cadenas de hierro, emergen de las sombras, un escalofriante testimonio de horrores olvidados. Los restos esqueléticos, una vez vibrantes de vida, ahora se erigen como centinelas silenciosos, su historia grabada en la decadencia. Las cuencas vacías de los cráneos miran al frente, una vigilia espeluznante, como si aún esperaran una liberación que nunca llegó. Un macabro cuadro. Estos espectros encadenados susurran historias de crueldad y olvido, un crudo recordatorio del sufrimiento pasado. En esta desolada escena, la muerte reina suprema, su silencio eterno una presencia profunda y escalofriante. La cruda realidad del abandono se manifiesta en el primer plano de cuencos de madera podridos y vacíos,
un testimonio silencioso de la inanición. Cada cuenco, un recipiente de esperanza olvidada, hace eco de la agonizante espera de un último bocado que nunca llegó. El silencio de los cuencos vacíos grita una historia de profundo sufrimiento, una escalofriante ausencia de sustento, un sombrío cuadro de comidas olvidadas. Los cuencos se erigen como monumentos a la esperanza desvanecida, cada día profundizando la desesperación. En su vacío, los cuencos narran una historia desgarradora de negligencia, donde la promesa de comida se marchitó hasta convertirse en un recuerdo desolado. Los rostros de los trabajadores, iluminados por las lámparas de sus cascos, se fijan en las paredes de una habitación secreta. Las inscripciones cubren cada superficie, una cacofonía de palabras y mensajes grabados en la antigua piedra. Gritos silenciosos parecen emanar de las letras, haciendo eco de siglos pasados, un escalofriante testimonio de voces olvidadas. Una mezcla de asombro y horror contorsiona sus expresiones, mientras el pasado cobra vida vívidamente ante sus propios ojos. La cámara se acerca a un muro de piedra áspero y húmedo, su superficie marcada por el paso del tiempo. Incontables mensajes desesperados y oraciones silenciosas están grabados en la fría piedra. Cada línea, un grito en el vacío. Nombres y símbolos rudimentarios están toscamente rayados. Sin embargo, su significado resuena con una claridad cruda e innegable. Cada inscripción evoca una vida perdida, un testimonio silencioso de la humanidad que una vez latió dentro de estos sombríos confines. Las últimas palabras de los prisioneros, grabadas con manos temblorosas, revelan historias de esperanza, desesperación y espíritu perdurable. El muro se convierte en un lienzo de dolor y resiliencia, testigo del sufrimiento inenarrable de aquellos que partieron hace mucho tiempo. La antigua pared de las catacumbas, un tapiz de innumerables grabados, nombres y fechas, susurra historias de vidas olvidadas. Entre las innumerables inscripciones, un pequeño mensaje, profundamente tallado, emerge de la piedra, casi imperceptible. Las letras, ásperas y crudas, estaban grabadas con inmenso esfuerzo, un grito desesperado contra el olvido. Una voz resuena: «Catalina, te amo». El amor de Diego, un mensaje eterno, trasciende el tiempo y la muerte. Las motas de polvo bailan en el silencioso cuarto secreto, bañado por el sol. Un silencio solemne que pesa en el aire. Un obrero, con el rostro curtido por el tiempo, tiembla ligeramente al desplegar una nota arrugada, sus manos delatando su emoción. Otros trabajadores permanecen en respetuoso silencio, sus rostros marcados por la expectación mientras se desvela la historia de amor de Diego. El olvido ha sido conquistado. El amor de Diego, ahora revelado, llena el aire, un testamento a la memoria perdurable. En la habitación secreta, el esqueleto de Diego está bañado por un brillo etéreo, un testimonio silencioso de un amor recordado. Su mera existencia, una vida vivida, ahora resuena con una energía tranquila y poderosa. La luz parpadeante de la linterna ilumina su mensaje final, un faro que corta la oscuridad del tiempo. La eternidad, un susurro suave, llena el aire, una presencia profunda y conmovedora. Las antiguas ruinas del castillo de piedra se bañan bajo la luz del sol, brillante e inquebrantable. Una brisa suave, un susurro del pasado, susurra entre las piedras desmoronadas, llevando ecos de cuentos olvidados. La historia, una vez velada en sombras, ahora se presenta al descubierto, trayendo el recuerdo de aquellos olvidados hace mucho tiempo. El ciclo incesante de vida y muerte se desarrolla, pero el amor de Diego perdura, un testimonio atemporal y firme. La naturaleza, testigo eterno y silencioso, observa el legado perdurable, bañado en luz dorada.
Las piedras bañadas por el sol del castillo de piedra se erigen como un monumento al amor, perdurando a través de los siglos. El sol, un orbe ardiente, comienza su descenso, proyectando largas y dramáticas sombras sobre los vastos campos castellanos. Tonalidades de naranja y púrpura intenso se desangran por el cielo, pintando una despedida impresionante, pero conmovedora, al día. Una profunda melancolía flota en el aire, un presentimiento silencioso de la oscuridad que se avecina. Esta belleza fugaz insinúa un dolor perdurable, un marcado contraste entre la luz y la sombra. La luz de las velas parpadea en un gran salón de castillo, proyectando sombras danzantes en las antiguas paredes de piedra. Nobles y guardias, con el rostro marcado por la tensión, se reúnen para una comida silenciosa e incómoda. La opulencia de su entorno no puede enmascarar el miedo palpable que flota en el aire. Susurros llenan la habitación, un intento desesperado por ignorar el espectro inminente de la plaga. Sus ojos delatan una sombría comprensión. La vida es frágil, una chispa fugaz contra la oscuridad inevitable. La muerte, una invitada no deseada, se siente intensamente en cada aliento ahogado y mirada ansiosa. En la sofocante oscuridad de la mazmorra, Diego yace sobre una losa de piedra fría e implacable, su cuerpo atormentado por el dolor. Busca desesperadamente el olvido del sueño, pero los fantasmas de su pasado y la agonía del presente lo atormentan. Sus ojos, abiertos y vacíos, miran fijamente la opresiva oscuridad, sin ver nada más que su interminable confinamiento. Cada momento agonizante se alarga hasta convertirse en una eternidad, un cruel testimonio de su destino ineludible. En una acogedora habitación bañada por el suave resplandor de la luz de las velas, Diego y Catalina comparten una cena íntima. Sus manos se rozan suavemente sobre la pequeña mesa, los dedos entrelazándose en un tierno abrazo. Sus miradas se cruzan. Un entendimiento profundo y silencioso pasa entre ellos, más hondo que las palabras. El amor y la calidez llenan la pequeña habitación, transformándola en un santuario contra la dureza del mundo. Este momento de pura felicidad es un recuerdo preciado, un faro en la incertidumbre de la vida. La luz de las velas baila, iluminando sus rostros, marcados por una alegría serena y una conexión atemporal. En la celda del calabozo, tenue y húmeda, una rata corre por el suelo mugriento, una sombra fugaz en la penumbra. Los ojos vacíos de Diego siguen su movimiento. Una mirada hueca que delata su profunda desolación. Permanece completamente inmóvil, una indiferencia inquietante grabada en su rostro demacrado. Su quietud, su falta de reacción, gritan un espíritu roto, una vida al borde del olvido. La rata, una superviviente salvaje, refleja la propia lucha primordial de Diego, un sombrío reflejo de su lucha por la existencia. Solas, cristalinas gotas de agua caen de un techo invisible, un ritmo lento e implacable que resuena en el silencio. Golpean el suelo con un suave y melancólico tintineo, creando ondas cada vez más amplias en charcos oscuros y poco profundos. El sonido constante y monótono del agua que cae se convierte en una escalofriante banda sonora de desesperación, un reloj que marca un tiempo interminable. Cada gota refleja un mundo distorsionado y fugaz, un símbolo conmovedor de la frágil existencia de la vida. Los charcos crecen, reflejando la vasta e indiferente extensión entre la vida y la sombra que se cierne de la muerte. En la fría celda del calabozo, Diego se arrastra dolorosamente hacia la áspera e implacable pared de piedra. Sus dedos, temblando de debilidad, trazan las débiles y antiguas marcas talladas en la piedra. Él imagina las incontables historias no contadas ocultas detrás de cada rasguño, cada letra descolorida, una sinfonía de desesperación olvidada. En este testamento compartido de dolor, Diego encuentra una extraña y escalofriante conexión, un vínculo con los fantasmas del pasado.
Esta comunión silenciosa ofrece un frágil escudo contra el peso aplastante de su profunda soledad. Un grito espeluznante atraviesa el aire frío y húmedo de la mazmorra, resonando en las paredes de piedra. El grito se interrumpe bruscamente, sumiendo la celda en un silencio pesado y absoluto. Diego, demacrado y sombrío, cierra los ojos. Un escalofrío recorre su cuerpo demacrado. Su rostro se contorsiona, un sombrío reconocimiento de la muerte siempre presente que acecha en estas celdas. La esperanza, una cosa frágil, se disipa con cada gemido ahogado, dejando solo desesperación a su paso. Un solitario guardia avanza por un sombrío pasillo de mazmorra. La parpadeante luz de la antorcha proyecta sombras monstruosas que bailan en las paredes. Su rostro, marcado por el cansancio y el miedo, revela el terror de la plaga que atenaza el castillo. Cada línea en su rostro cuenta una historia de pavor, un testimonio silencioso del miedo generalizado. En este castillo, la vida misma es una prisión, una existencia sombría para todos dentro de sus muros. Él es solo uno entre incontables prisioneros, atados por el destino dentro de los sombríos confines. En la gélida celda del calabozo, Diego se sienta, con la mirada perdida, sumido en una lucha desesperada por recordar el rostro de Catalina. Su ceño se frunce, un testimonio de la intensa concentración, mientras lucha por evocar cada detalle intrincado de ella. El recuerdo de su rostro, un tesoro fugaz, se le escapa constantemente de las manos, una burla cruel en su mente. Una ola de desesperación lo inunda. La lucha por recordar se convierte en una batalla perdida contra el tiempo. Cada imagen fugaz de Catalina trae una oleada de esperanza, rápidamente seguida por el peso aplastante de la pérdida. El aire frío y húmedo de la celda refleja el escalofrío de sus recuerdos desvanecidos, un tormento silencioso. En un vívido flashback, la risa alegre de Catalina llena el aire, un brillante contrapunto a la narración de Diego. Su rostro está radiante, los ojos brillan con una alegría contagiosa que cautiva a Diego. El sonido de su risa, lleno de vida y felicidad desbordante, resuena en lo más profundo de la mente de Diego. Es un recuerdo poderoso y resonante, un momento fugaz de alegría pura y sin adulterar. Este precioso recuerdo, aunque breve, se graba para siempre en el paisaje de su corazón. En las gélidas profundidades de la mazmorra, el cuerpo de Diego tiembla con una tos seca y dolorosa, cada sonido un testimonio de su menguante fuerza. La plaga invisible lo atrapa, su respiración se vuelve superficial, un fantasma atormentador que le drena la vida. La debilidad se extiende por sus extremidades, un entumecimiento frío mientras la vida se retira lentamente de su forma demacrada. Sus ojos, antes vibrantes, ahora se atenuaban, reflejando la sombría realidad de su inminente final dentro de la desesperación de la celda. En las escalofriantes profundidades de la mazmorra, los días se funden unos con otros, cada momento un lento y tortuoso descenso hacia el hambre y la sed. Diego, una sombra de lo que fue, se aferra a la pared fría e implacable, su cuerpo sacudido por temblores incontrolables. El dolor punzante del hambre es un tormento cruel, cada aliento un testamento de su voluntad menguante. En esta celda desolada, la resistencia no es meramente una acción, sino un acto desafiante de voluntad pura e inquebrantable. En la celda del calabozo, la oscuridad se espesa, una manta sofocante que oprime a Diego. Siente que los muros de piedra se cierran a su alrededor, una amenaza tangible para su cordura. Una ola de claustrofobia lo inunda, un pavor helado se apodera de su mente. La prisión se transforma en una entidad monstruosa, devorando lentamente su espíritu. El miedo, un compañero constante y no deseado, se aferra a él en la opresiva penumbra. Su respiración se entrecorta, el aire se vuelve pesado con su creciente terror.
Acurrucado en la celda fría y húmeda, los ojos de Diego, muy abiertos por el miedo y el agotamiento, escudriñan la opresiva oscuridad. Las sombras bailan y se retuercen, transformándose en figuras distorsionadas en el rabillo de su visión. Su mente, tensa por el aislamiento y el miedo, empieza a jugarle malas pasadas. El aire se espesa, una niebla sofocante de locura inminente que envuelve lentamente su cordura. Las duras líneas de la realidad se desdibujan, dando paso al vívido y aterrador tapiz de su propia imaginación. En un campo de flores vibrantes, Catalina baila, su vestido vaporoso etéreo bajo la luz del sol. Sus movimientos son gráciles, casi etéreos, un espíritu moviéndose con la suave brisa. Diego observa desde la distancia, su mirada fija en Catalina, una profunda tristeza grabada en su rostro. Una sola lágrima recorre su mejilla, un testimonio silencioso de su dolor. La escena está imbuida de una profunda belleza. Sin embargo, una innegable corriente de tristeza permanece en el aire. Es un momento atemporal, una despedida final capturada entre las vibrantes flores. En la fría celda del calabozo, Diego intenta hablar, su voz un susurro apenas audible, perdido en el opresivo silencio. Tiene la garganta seca, la lengua pesada, las palabras atrapadas e imposibles de pronunciar. La cruda realidad de su aislamiento se asienta. Cada intento de comunicación se pierde en el vacío. Solo, completamente aislado, Diego es consumido por el profundo silencio de su total soledad. En la fría celda del calabozo, las manos de Diego, antes fuertes, ahora tiemblan sin control, un testimonio de su extrema debilidad. Cada movimiento es un esfuerzo monumental, su cuerpo sucumbiendo lentamente a las duras condiciones. Sin embargo, incluso mientras su forma física flaquea, un espíritu inquebrantable continúa su lucha desesperada. Su fuerza de voluntad, un fuego abrasador contra la oscuridad que avanza, sigue siendo su último y desafiante bastión. En la celda del calabozo, una sola gota de agua cae, su sonido rítmico, un martillo incesante contra la mente. El tiempo se alarga, un torturador cruel. Cada gota, un recordatorio implacable de una agonía insoportable. El goteo monótono se convierte en la única compañía, una presencia constante y atormentadora en el silencio sofocante. Atado por el sonido, el cautivo soporta, el eco del agua, un testimonio escalofriante de su sufrimiento. En la fría mazmorra, Diego, magullado y maltrecho, arrastra su cuerpo hacia el muro implacable. Sus dedos debilitados, casi desprovistos de fuerza, buscan un punto en la roca áspera. Una determinación feroz, un último destello de vida, arde en sus ojos hundidos, desafiando la desesperación. El acto de tallar en la piedra se convierte en su legado desesperado, su última voluntad contra el olvido. La pared dura e inflexible se transforma en su lienzo definitivo, testigo de su último acto de desafío. Las uñas rotas y ensangrentadas de Diego cuentan una historia silenciosa y agonizante de su inmenso dolor. Cada herida en sus dedos es un testamento de un amor que exige sacrificio físico. Su voluntad, una fuerza inquebrantable, triunfa sobre la agonía desgarradora de sus manos destrozadas. La mancha carmesí en su piel no es solo sangre, sino la tinta de su devoción inquebrantable. Un primer plano desgarrador revela el costo crudo y visceral de un amor que trasciende todos los límites físicos. En la frialdad de la mazmorra, una figura solitaria graba palabras en la piedra áspera, con los dedos en carne viva y sangrando. Cada raspadura de roca contra hueso es un testamento de voluntad inquebrantable, un grito silencioso que desafía al tiempo. El mensaje, formándose lenta y dolorosamente, comienza a revelarse en el antiguo muro. Es un acto de puro amor, de desesperación y esperanza, una confesión grabada en piedra. Catalina, te amo.
El muro de la prisión, su confesionario, alberga una súplica desesperada, un amor que trasciende la desesperación. En la fría y húmeda celda del calabozo, Diego, completamente exhausto, se apoya contra el áspero muro de piedra. Su respiración se vuelve superficial, casi imperceptible, un leve susurro en el silencio opresivo. Lentamente, sus ojos se cierran, como si se rindieran a una fuerza invisible e inevitable. Un último y silencioso suspiro escapa de sus labios, una liberación pacífica hacia el silencio eterno. El silencio desciende, abrazándolo como su eterna compañera, un sombrío final a su lucha. En el opresivo silencio de la mazmorra, una sola gota de agua cae, un eco inquietante en los sombríos confines. Diego yace inmóvil, abrazado por la oscuridad que avanza. Sus últimos momentos se acercan. Su mensaje grabado, un testamento al amor eterno, permanece. Una declaración silenciosa contra la noche que avanza. La oscuridad desciende. Un abrazo final y frío, mientras el viaje de Diego termina en el corazón de la mazmorra. Un nuevo amanecer rompe sobre los vastos y antiguos campos de Castilla, pintando el cielo con tonos de esperanza. El sol asciende, proyectando largas y etéreas sombras que se extienden por el paisaje que despierta. Han pasado siglos, y el espectro de la plaga es solo un susurro que se desvanece en el viento. La vida, resiliente y eterna, prospera, ajena a los profundos secretos ocultos bajo la tierra. El gran ciclo de la naturaleza continúa, un testimonio incesante de la marcha implacable y hermosa del tiempo. En medio de las antiguas ruinas, arqueólogos y trabajadores examinan meticulosamente la piedra desmoronada, sus rostros marcados por la determinación. Antiguos planos, quebradizos por el tiempo, son aferrados en sus manos, guiando su búsqueda de verdades olvidadas. Cada movimiento, un testimonio silencioso de la insaciable curiosidad humana, impulsada por los ecos de la historia. El pasado se despliega como un complejo rompecabezas. Cada fragmento contiene una pieza de una narrativa perdida hace mucho tiempo. Bajo el sol, desentierran secretos, sus esfuerzos tejiendo un tapiz de descubrimiento y revelación. Un arqueólogo, con gafas puestas, ilumina meticulosamente un pasadizo recién descubierto. Su mirada recorre las antiguas murallas, con un profundo respeto grabado en su rostro. La fascinación brilla en sus ojos al asimilar la importancia histórica del hallazgo. La historia misma parece desplegarse ante él, cada detalle un susurro del pasado. El aire crepita con el peso de historias no contadas, una sensación palpable de descubrimiento. Para él, el conocimiento es la luz misma que atraviesa la antigua y envolvente oscuridad. Arqueólogos entran cautelosamente en una habitación secreta, la luz de sus linternas danzando sobre sombras antiguas. Sus ojos se abren con asombro y solemnidad, la tragedia del pasado revelándose ante ellos. La atmósfera se carga de una palpable tristeza, un eco viviente que resuena en el aire inmóvil. Se mueven con un respeto reverente, susurrando sus impresiones, honrando el silencio del tiempo. El rostro del arqueólogo, un lienzo de profunda tristeza, llena el encuadre mientras contempla los antiguos esqueletos. Sus ojos, profundos pozos de empatía, conectan con la tragedia silenciosa de estos hombres desaparecidos hace mucho tiempo. En este momento, el abismo del tiempo colapsa, revelando los hilos universales de la humanidad. El sufrimiento que une el pasado y el presente queda al descubierto, un eco eterno a través de las edades. En una habitación secreta, una joven arqueóloga, con atuendo descolorido, se sumerge en símbolos antiguos sobre pergamino desgastado. Sus dedos trazan las misteriosas líneas, su ceño fruncido en profunda concentración. De repente, sus ojos se abren de par en par. Una sacudida de reconocimiento electrifica su rostro
al encontrar el mensaje de Diego. Se levanta de un salto, una cascada de libros cayendo al suelo, con el corazón latiéndole salvajemente. Buscando su teléfono, marca con urgencia, su mirada aún fija en el antiguo mensaje, formándose una profunda conexión. Su voz, cargada de emoción, estalla. Lo tengo, lo he encontrado. Llamad a los demás, rápido. En la parte más profunda de la cueva, una luz parpadeante revela un mensaje grabado en la fría pared de piedra. Las palabras «Catalina, te amo» están talladas con pasión cruda, un testimonio de un amor perdurable. El haz de una linterna baila sobre la inscripción, haciendo que las letras brillen en la opresiva oscuridad. Cada trazo de las palabras talladas habla de un amor tan poderoso que desafía el tiempo y el espacio. La cueva, testigo silencioso, guarda el secreto de esta profunda declaración. Este mensaje, un faro de amor eterno, brilla intensamente contra la roca antigua e implacable. En la habitación secreta, el arqueólogo jefe sostiene un pergamino antiguo, sus ojos devoran las letras ancestrales. Su voz se eleva, cargada de emoción, mientras lee en voz alta el mensaje oculto. Los otros arqueólogos, con rostros intensos, fijan sus miradas en él, absortos en cada palabra. La historia de Diego, una vez personal, ahora resuena en el aire, uniendo a todos en un entendimiento compartido. Una conexión humana palpable e innegable trasciende el tiempo, sellando el momento en la historia. La cámara se eleva lentamente en la habitación secreta, revelando 7 esqueletos, cada uno un testimonio silencioso de un profundo sufrimiento. El mensaje de Diego, grabado en el sombrío cuadro, resuena con mayor profundidad, un eco persistente de su trágico destino. El amor, un hilo perdurable, teje intrincadamente el pasado doloroso y el presente, uniéndolos en un abrazo eterno. Una voz sombría susurra, sus palabras flotando pesadamente en el aire silencioso. La eternidad no es más que un suspiro. Los esqueletos se erigen como centinelas silenciosos. Sus historias de amor y pérdida resuenan en la cámara secreta y silenciosa. El sol se oculta bajo el horizonte, bañando el antiguo castillo de piedra en un último y dorado abrazo. Largas y etéreas sombras se extienden sobre las piedras desgastadas, pintando un lienzo de luz menguante. Las ruinas, testigos silenciosos, resuenan con la historia no contada del amor perdurable de Diego. Un narrador silencioso, el viento susurra a través de los muros desmoronados, llevando su mensaje atemporal. El tiempo mismo parece detenerse, un observador absorto de la profunda belleza y el misterio perdurable. La luz del sol baña una pradera vibrante, iluminando las flores silvestres que se mecen en un resplandor dorado. Diego y Catalina, con las manos entrelazadas, pasean por el campo luminoso, sus figuras recortadas contra la luz. Sus risas, ligeras y libres, resuenan en la vasta extensión, una melodía de pura alegría. Un primer plano revela sus rostros, radiantes de amor incondicional y felicidad desbordante. Este recuerdo entrañable, un bálsamo para el alma de Diego, pinta su expresión con una sonrisa dulce y melancólica. El mundo a su alrededor se transforma en un jardín de delicias, un testimonio de su profunda conexión. En la fría e implacable oscuridad de una celda de mazmorra, Diego cierra los ojos, buscando consuelo en la penumbra. Se aferra a la imagen desvanecida de Catalina, su rostro un faro contra las sombras que se ciernen. La oscuridad asfixiante de su prisión intenta consumirlo, pero su amor enciende una luz interior. La memoria se convierte en su santuario, un refugio sagrado donde puede escapar de los confines de su celda. En su mente, la presencia de Catalina es algo vibrante y vivo, ajeno a la desesperación del calabozo. La esperanza, un hilo frágil, casi invisible, lo mantiene atado a la vida, un susurro en el silencio que resuena. En la fría celda del calabozo,
El gélido abrazo de la piedra se filtra hasta los huesos de Diego. Se abraza desesperadamente, un intento fútil de generar calor contra el frío implacable. La soledad lo envuelve como una manta helada, un peso aplastante en el espacio desolado. Su cuerpo se debilita, cada temblor es un testimonio de las duras condiciones que soporta. Sin embargo, en lo más profundo, su espíritu arde con una resistencia inquebrantable, negándose a rendirse. La supervivencia, un instinto primario, enciende una lucha feroz y desesperada por la vida dentro de Diego. En la celda del calabozo, el único sonido es el pesado eco de los propios suspiros, una melodía inquietante en el silencio opresivo. Cada respiración que se toma es un crudo recordatorio de la existencia continuada, un susurro frágil contra la inmensidad del olvido. El aire se siente pesado, denso con el peso de pensamientos no expresados y la escalofriante promesa de soledad. La vida, un aliento fugaz, danza al borde de un abismo donde aguarda la muerte, un silencio profundo y eterno. Cada inhalación y exhalación se convierte en un acto de desafío, un testimonio del espíritu perdurable frente a la desesperación. La existencia misma es solo un susurro, un eco tenue en la piedra fría e implacable de la mazmorra. En el gélido abrazo de la mazmorra, Diego se frota las muñecas, en carne viva y rosadas por las implacables cadenas. Los surcos profundos grabados en su piel son un testimonio del dolor crónico, un compañero constante y agonizante. Cada pulso palpitante es un crudo recordatorio de su cautiverio, una cruel sinfonía de sufrimiento. La tortura física se ha convertido en una parte ineludible de su existencia, un sombrío ritual de su confinamiento. La libertad, un espejismo distante y brillante, sigue siendo un sueño inalcanzable en la oscuridad sofocante. En la celda del calabozo, las miradas se fijan en la abertura por donde una vez descendió la cesta, una vigilia silenciosa de esperanza menguante. Cada día que pasa, la esperanza se enciende y se extingue, una danza cruel de luz y sombra en el alma del prisionero. La cruda ausencia de la cesta, un mensaje claro y brutal, resuena en el silencio sofocante de la celda. La resignación, un veneno lento, se filtra en cada fibra, amenazando con consumir los últimos vestigios del espíritu. La tenue luz de la mazmorra se proyecta en el rostro del prisionero, revelando el profundo cansancio de un espíritu asediado. Un grito silencioso de desesperación flota pesado en el aire, mientras la fría y dura realidad del cautiverio se asienta. En la fría y húmeda celda del calabozo, Diego, una mera sombra de lo que fue, arrastra su cuerpo debilitado por el suelo de piedra. Su mano, temblando de desesperación, se acerca a un pequeño y turbio charco en el suelo. Baja la cabeza, el rostro surcado por un tormento insoportable, los ojos fijos en el agua turbia. Con un jadeo gutural, bebe el último y asqueroso sorbo, encontrando un respiro momentáneo de la agonía de la sed. El líquido turbio, aunque repulsivo, es un salvavidas, un acto desesperado de supervivencia en su desolada prisión. Cada trago es un testamento a su voluntad de vivir, incluso cuando su cuerpo suplica por más, la sed un monstruo implacable. En la celda del calabozo, la mente de Diego divaga, evocando rostros borrosos y voces distorsionadas de padres y amigos. La memoria, un río desbordado, arrastra imágenes fragmentadas de su pasado, arremolinándose ante sus ojos. El peso de sus recuerdos se intensifica, un torrente de emociones que amenaza con consumirlo. A medida que su control de la realidad se debilita, la locura acecha, una puerta abierta que lo atrae a sus profundidades. En la fría y húmeda celda del calabozo, me golpeo la cabeza contra la pared implacable, un intento desesperado por despertar de esta pesadilla. El dolor agudo e innegable sirve como un recordatorio brutal de que esta agonizante realidad
es mucho peor que cualquier sueño. La desesperación me ahoga. Un grito silencioso atrapado dentro de los confines de mi propia mente atormentada. La agonía golpea sin descanso. Un martillo constante y brutal que golpea mi ser. Cada latido de dolor hace eco de la profunda desesperación que se ha convertido en mi única compañera en esta desolada celda. En la penumbra de la mazmorra, Diego se fija en sus manos, desnudas y huesudas, casi ajenas. Su piel, pálida y translúcida, revela el tenue rastro de las venas debajo. Su propia carne se siente como una prisión fría e ineludible. Su espíritu un pájaro atrapado. Cada día que pasa, su identidad se desvanece. Un susurro perdido en el silencio resonante. La cruel transformación lo consume, borrando quién fue una vez. Una profunda tristeza se graba en su rostro, un testimonio silencioso de su sufrimiento. En la fría y húmeda celda del calabozo, un silencio opresivo se cierne pesado, un marcado contraste con los antiguos sonidos del castillo. El único sonido es el eco vacío de mis propios pensamientos, una escalofriante sinfonía de aislamiento. La aterradora ausencia de vida oprime. Cada momento, una sentencia de abandono cada vez más profunda. La soledad se extiende como un abismo sin fin, un paisaje austero y desolado de desesperación. En la celda del calabozo, oscura y húmeda, Diego está encorvado, una sombra de lo que fue. Intenta tararear una melodía infantil, pero de sus labios solo escapa un graznido ronco. Las palabras, antes familiares, ahora se le escapan como volutas de humo. La música, que alguna vez fue una parte vibrante de él, es ahora un recuerdo lejano, un eco de tiempos mejores. Joy, un fantasma inquietante, permanece en los bordes de su conciencia, justo fuera de su alcance. En el gélido abrazo de la mazmorra, una figura solitaria yace sobre la piedra implacable, engullida por una oscuridad abrumadora. El suelo frío y húmedo ofrece un abrazo sombrío, un marcado contraste con la vida que una vez palpitó en su interior. Una profunda rendición los inunda, una silenciosa aceptación de lo inevitable. La muerte llama, no como un final, sino como una bienvenida liberación de un tormento implacable. El peso sofocante de la existencia comienza a levantarse, reemplazado por una calma espeluznante. La paz, antes un sueño lejano y fugaz, ahora se siente más cercana, un susurro en el vacío que se cierne. En la penumbra de la mazmorra, la imagen de Catalina centellea, su figura se materializa a su lado, un faro en la desolada oscuridad. Su voz, un susurro fantasma, pronuncia palabras de amor, una ilusión reconfortante contra la cruda realidad de su celda. Él se aferra a esta bendición, a esta presencia etérea, encontrando consuelo en su abrazo espectral. Su mente, un santuario maltrecho, se convierte en su último refugio, una fortaleza contra la desesperación. Su amor, una brasa ardiente, sigue siendo su última y desesperada esperanza en este abismo sofocante. En la celda del calabozo, el rostro de Diego se suaviza. Una débil sonrisa se dibuja en sus labios, revelando una aceptación profunda y serena. Sus ojos, aunque apagados, reflejan una paz perdurable, un testamento a un destino que ha abrazado sin arrepentimiento. La suave sonrisa en su rostro dice mucho de un amor eterno, un legado grabado en el aire mismo que lo rodea. Ha dejado una marca imborrable, una promesa silenciosa de que su esencia perdurará más allá de este plano mortal. Para Diego, este final no es una derrota, sino simplemente un nuevo y sereno comienzo, un viaje hacia lo desconocido. En la fría y húmeda celda del calabozo, los dedos trazan la pared toscamente labrada, una búsqueda desesperada de algo no visto. Cada toque es un testamento de la fuerza menguante, un último y ferviente esfuerzo alimentado por un amor invisible, una profunda determinación
brilla a través del agotamiento, un espíritu inquebrantable frente a la desesperación. El frío e implacable muro de piedra se erige como el único testigo de este acto silencioso y desesperado. Con la última gota de fuerza, se exhala un último aliento. Una oración silenciosa resuena en la oscuridad. La cruda realidad de la mazmorra no ofrece consuelo, solo el frío abrazo de la piedra. Las manos de Diego, en carne viva y cubiertas de sangre y tierra, forman meticulosamente las últimas letras de un mensaje desesperado. Cada trazo es un testimonio de su inquebrantable determinación, un grito silencioso grabado en carmesí. El sacrificio está completo, un profundo acto de devoción que trasciende las fronteras del tiempo y el espacio. El mensaje, nacido de la agonía y el amor, es un grito sincero, destinado a un alma inalcanzable. Su propia sangre, un solemne juramento, sella su inquebrantable compromiso con este voto eterno. En sus manos ensangrentadas, una obra maestra de sufrimiento y amor, un testamento final de un vínculo irrompible. En la fría celda del calabozo, me derrumbo, mis ojos fijos en el mensaje, un faro en la penumbra. Mi alma se eleva, un pájaro liberado de su jaula, dejando atrás el peso de las cadenas terrenales. La muerte no es un final, sino una liberación, una gloriosa evasión hacia lo desconocido. Una paz profunda me invade, sabiendo que este viaje me lleva de regreso a Catalina. El amor, una poderosa corriente, me lleva al otro lado del umbral a la vida después de la muerte. La eternidad se extiende ante mí, un destino ilimitado, donde nuestros espíritus se entrelazarán para siempre. Dentro de la cámara secreta, los arqueólogos documentan meticulosamente jeroglíficos antiguos, sus cámaras capturando cada detalle intrincado. El aire crepita, con una mezcla palpable de reverencia científica y asombro histórico, un profundo sentido de descubrimiento. Cada símbolo grabado susurra historias de un pasado olvidado, un testimonio silencioso de la resistencia humana perdurable. El suave resplandor de sus luces ilumina las antiguas tallas, revelando una verdad oculta durante mucho tiempo por el tiempo. Este descubrimiento trascendental, un regalo de la antigüedad, une épocas, conectando el presente con una historia vibrante y viva. La cámara zumba con una intensidad silenciosa, ya que cada fotografía tomada preserva un pedazo de la gran y continua narrativa de la humanidad. En una cámara secreta, un arqueólogo se arrodilla junto al esqueleto de Diego, su rostro marcado por una solemne reverencia. Con movimientos tiernos, coloca una pequeña flor silvestre junto a la calavera, un tributo silencioso a una vida que alguna vez existió. El gesto dice mucho, un profundo reconocimiento de que el olvido ha sido vencido y el amor ha triunfado. Un bálsamo de compasión envuelve la escena, un conmovedor testimonio de la conexión humana perdurable. Bajo la luz espectral de la luna, las antiguas ruinas del castillo de piedra se alzan, una silueta inquietante contra el cielo nocturno. El viento, un susurro lúgubre, se entreteje entre los muros de piedra desmoronados, transportando relatos de una era pasada. Un eco casi palpable de la historia de Diego perdura, una presencia fantasma en el paisaje desolado. El aire mismo parece vibrar, cargado con la declaración atemporal: Catalina, te amo. El poder perdurable del amor, una fuerza que trasciende las edades, pesa en el silencio iluminado por la luna. En este lugar desolado resuena la profunda verdad. El amor, en su forma más pura, verdaderamente conquista el tiempo.